Ирон драмон театр гом кӕны йӕ ног сезон. Аивадуарзджыты фендзысты Фатима, Кокаты Тотрадзы уацмысмӕ гӕсгӕ фыст спектакль. Ӕвдыст ӕрцӕудзӕн Хетӕгкаты Къостайы 159-ӕм гуырӕнбоны фӕдын кадӕн. Уыцы спектаклӕй фӕстӕмӕ ма театрдзаутӕн сӕ бон цӕмӕ уыдзӕн бакӕсын, уый тыххӕй та ӕрныхас кӕндзыстӕм нӕ уазӕгимӕ. Абон нӕ студийы уазӕг Уӕрӕсейы адӕмон артист Албегаты Алан. Алан, де зӕртӕ хорз? Де зӕр хорз. Иу гыццыл сраст кӕндзынӕн, Уӕрӕсейы адӕмон артист нӕ дӕн, фӕлӕ Цӕгат Ирыстоны адӕмон. Хорз, Алан, зондзыстӕм ӕй. Бахатыр нын кӕн. Алан, радзур-ма, ног сезонмӕ уӕхи куыд цӕттӕ кӕнут? Ног сезон кӕддӕриддӕр театрӕн вӕййы бӕрӕгбонхуыз, уымӕн ӕмӕ ног сезонмӕ фӕцӕттӕ кӕнынц ног спектакльтӕ, ног уацмыстӕ. Ацы аз нӕ сезон байгом кӕндзыстӕм Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон, дӕхӕдӕг куыд загътай, уымӕ гӕсгӕ уый цӕмӕн афтӕ у? Театр зӕрдӕбынӕй чи бауарзта, аргъ ын чи кодта ӕмӕ зӕрдиагӕй йӕ равзарыныл Ирыстоны чи архайдта, уыдоны иу уыдис фыццаджыдӕр Хетӕгкаты Къоста. Уый нудӕсӕм ӕнусы ӕстайӕм азты Дзӕуджыхъӕуы йӕхӕдӕг ӕвӕрдта спектакльтӕ, кӕцыты йӕхӕдӕг сӕйраг рол дӕр хъазыдис. Уӕдӕ уый фӕстӕ 1887, 88 театралон сезоны та уырыссаг театры куыста нывгӕнӕг-декоратортӕй, декораторӕй. Уым райдыдта фыссын драмон уацмыстӕ дӕр. Куыд зонӕм, афтӕмӕй иу цалдӕр азы размӕ уырыссаг театры дӕр сӕвӕрдтой йӕ фыст пьесӕ «Дуня». Уымӕ гӕсгӕ махӕн ӕнӕмӕнг у уыцы бон нӕ сезон кӕй байгом кӕндзыстӕм, уый, стӕй йӕ байгом кӕндзыстӕм, дӕхӕдӕг куыд загътай, афтӕ Къостайы ӕнӕмӕлгӕ уацмысмӕ гӕсгӕ ӕвӕрд спектакль «Фатимӕ-йӕ». Ды дӕхӕдӕг уыцы спектаклы хъазыс? Ӕз дзы мӕхӕдӕг нӕ хъазын, фӕлӕ ныр цалдӕр азы адӕмы зӕрдӕмӕ цӕуы, зал йӕ тӕккӕ дзаг вӕййы. Ӕнӕмӕнг фынддӕсӕм октябрь афтӕ кӕй уыдзӕн, ууыл дызӕрдыг нӕ кӕнӕм. Алан, уӕдӕ гъер ды дӕхӕдӕг цавӕр сурӕттыл кусыс? Ныртӕккӕ райдыдтам сезон райдайӕн кусын Плиты Грисы Черменыл. Ирон адӕмӕй зонынц, бирӕ азты дӕргъы уыцы пьесӕ цыдис театры сценӕйыл. Сӕйраг хъайтар дзы хъазыд Уататы Бимболат. Уый дӕр уыцы уацмыс дӕр хуымӕтӕджы ӕвзӕрст не рцыдис, уымӕн ӕмӕ ацы сезон ирон адӕм, стӕй ирон театр дӕр бӕрӕг кӕндзысты Плиты Грисы 105 азы райгуырды бӕрӕгбон, стӕй Уататы Бибойыл хъуамӕ сӕххӕст уыдаид 80 азы. Грис канд авд цухъайы куы ныффыстаид, уӕддӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ ирон культурӕйы историйы баззадаид, фӕлӕ Грис тынг бирӕ хӕрзты бацыд ирон адӕмӕн, ирон культурӕйӕн. Уӕдӕ йӕ фыст пьесӕтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ тӕлмацтӕ, Шекспиры тӕлмацтӕ, уымӕн ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, фыццаг Гриш куы нӕ ратӕлмац кодтаид Шекспиры уацмыстӕ, уӕд, ӕвӕццӕгӕн, мӕ Тӕбӕхсӕуты Балойы курдиат дӕр афтӕ тагъд нӕ райхӕлд уыдаид. Уымӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ цӕттӕ кӕнӕм Плиты Грисы Чермен, режиссер вӕрӕг у Уӕрӕсейы сгуыхт артист Сабанты Тамерлан. Мӕхӕдӕг дзы хъазын Хъассайырыл. Алан, ды режиссер дӕр ма дӕ, фӕлӕ раздӕр ма дӕ фарстон, фылдӕр дӕхи ӕнкъарыс режиссер ӕви актерӕй? Ӕр ирон театры кӕд ӕхсӕз спектаклы сӕвӕрдтон, уӕддӕр мӕхи зынтӕй схондзынӕн режиссер, уымӕн ӕмӕ уый уӕлдай ӕндӕр дӕсныйад у, уым бирӕ сусӕгдзинӕдтӕ ис. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕхи ӕнкъарын фылдӕр артисттӕй. Артисттӕй, нӕ? Ер, ӕвӕццӕгӕн, банымайӕн цал спектаклы рахъазтай, афтӕ сӕ куы банымайӕм, уӕд? Уый Банымайӕн сын нӕй, ӕвӕццӕгӕн, зынтӕй. Банымайын сын ис, фӕлӕ сӕ ныртӕккӕ хъуыды сӕр кӕндзынӕн, фӕлӕ сӕ нымӕц цас сты, уый зынтӕй зӕгъдзынӕн. Ахӕм сурӕтимӕ дӕ кӕй фӕндыдаид рахъазын, фӕлӕ дын нӕма бантыст? Ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мах ирон театр стӕм. Ирон театр та Йӕ дунеон классикӕйы уӕлдай, уырыссаг классикӕйы уӕлдай ӕнӕмӕнг хъуамӕ ӕвӕрӕм ирон драмон уацмыстӕ. Уый нӕ сӕйраг хӕс у бахъахъхъӕнын ирон ӕвзаг ӕмӕ ирон культурӕ. Уый кӕцыфӕнды национ театрӕн дӕр у йӕ сӕйраг хӕс. Уымӕ гӕсгӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕ миддунемӕ гӕсгӕ мӕ ахъазын фӕндид Чеховы пьесӕты, Достоевскийы, фӕлӕ нырма нӕма бантыст. Алан, ер спектакль куы февӕрут, куы февзарут, цавӕр спектакль вӕрдзыстут, уӕд фылдӕр цы взарут? Классикӕ ӕви ирон фысджыты уацмыстӕ? Уый аразгӕ вӕййы фыццаджыдӕр аивадон разамонӕгӕй, уымӕн ӕмӕ аивадон фӕндаг уый аразы. Ныртӕккӕ уал фылдӕр не ргом аздӕхтам национ пьесӕтӕм, уымӕн ӕмӕ уыдон ӕнӕмӕнг хъӕуынц нӕ театры. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, кӕд ныхас рацыдис, уӕд мӕ фӕнды зӕгъын, ацы сезон нӕм цавӕр спектакльтӕ уыдзӕн, уыдоны тыххӕй дӕр. Загътон ӕй, ныртӕккӕ кусӕм Плиты Грисы Черменыл йӕ премьерӕ уыдзӕн ӕстӕм ӕмӕ фарӕстӕм ноябры. Уый театры райгуырӕн бонмӕ, дӕсӕм ноябрмӕ. Уый фӕстӕ нӕ сабитӕн цӕттӕ кӕнӕм ног азмӕ Бартеневы гӕсгӕ аргъаумӕ гӕсгӕ спектакль «Митын чызг». Ног азы фӕстӕ нӕм ссӕудзӕн Азербайджанӕй режиссер, уый сӕвӕрдзӕн азербайджанаг драматург Али йӕ мыггаг мӕ ферох, фӕлӕ пьесӕйы ном у «Хъӕздыг сылгоймаг». Уый арӕзт цӕуы нӕ хӕлардзинӕдты ахастдзинады фӕлгӕты, уымӕн ӕмӕ азербайджанаг театр уалдзӕджы уыдис махмӕ гастролты, ирон театр дӕр Бакумӕ саккаг кодтой, ӕрбахуыдтой сӕ фестивальмӕ, уым ӕнтыстджынӕй архайдтам. Ӕмӕ йӕ ахӕм хӕлардзинӕдтӕ не хсӕн райгуырдис ирон театрмӕ, Азербайджаны театр ӕмӕ сӕ бафӕндыд, цӕмӕй азербайджанаг пьесӕ сӕвӕрӕм ирон театры, Ирыстоны. Уый фӕстӕ Айларты Асӕхмӕты пьесӕтӕй иу ӕвӕрд ӕрцӕудзӕн Азербайджаны ӕмӕ сӕвӕрдзӕн ирон режиссер. Уыдон актертимӕ, нӕ? О, о. Алан, ер гастрольты кой скодтай. Ирон театры гастрольтӕм арӕх ацӕуы? Афтӕ куы зӕгъон, мӕ тынг арӕх цӕуӕм, зӕгъгӕ, уӕд раст нӕ уыдзӕн, фӕлӕ нӕ фадӕттӕ ӕмӕ нӕ гӕнӕнтӕ куыд сты, уымӕ гӕсгӕ архайӕм. Ныртӕккӕ театры разамынды пълӕнтты ис, цӕмӕй хаст ӕрцӕуӕм федералон программӕ стыр гастролтӕм, зӕгъгӕ. Чи зоны, уыдон рауайой уалдзӕджы, йе та иннӕ фӕззӕджы ӕмӕ Йӕ Калининград, йӕ Владивосток уыцы горӕттӕй хъуамӕ искӕцӕмӕ саккаг кӕнӕм. Гъер алы актер дӕр, алы актер дӕр ӕмӕ алы режиссер дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕндӕр горӕтты арӕх вӕййыс. Ӕмӕ алы актер дӕр зонынӕй арӕх ацӕуынц, цы горӕты вӕййы, уыцы театрмӕ дӕр, цӕмӕй фена, уыдон та куыд хъазынц, ӕмӕ цыдӕр цымыдисагдзинӕдтӕ ног цыдӕртӕ базона. Гъер ды куыд кӕсӕг куы ацӕуыс театрмӕ, Уӕд цавӕр цӕстӕй фӕкӕсыс сценӕйыл цы фӕцӕуы, уымӕ? Ӕз ӕндӕр горӕт уа, нӕхимӕ уа, афтӕ куы зӕгъон, мӕ профессионалон цӕстӕй фӕкӕсын, уӕд бынтон раст нӕ уыдзӕн. Ӕз залы куы сбадын, уӕд мӕхи фенкъарын театрдзауӕй ӕмӕ мӕ фӕфӕнды, цӕмӕй сӕ хъазт мӕ зӕрдӕмӕ фӕцӕуа ӕмӕ мӕхӕдӕг дӕр уыдоны миддунейы бацӕуон. Ома сӕрӕдыдтытӕм сын нӕ фӕкӕсыс? Уыйас нӕ. Хорз. Алан, ер фӕстаг рӕстӕг цавӕр спектакль дӕ зӕрдӕйы баззад тынгдӕр? Фӕстаг рӕстӕг кӕмӕ бакаст, ахӕмтӕ? Гӕнӕн и ам, гӕнӕн и Уӕрӕсейы, фӕсарӕнты? Иуӕй ӕнцон фарст у, иннӕмӕй та зын фарст у, уымӕн ӕмӕ фӕстаг хатт ӕндӕр сахары куы уыдтӕн ӕмӕ спектакльмӕ куы кастӕн, уый ӕрӕджы нӕ уыдис, фӕлӕ цымыдисаг уый у, ӕмӕ нӕхи спектакльтӕм куы кӕсай, ирон театры спектакльтӕ, йӕ уырыссаг театры спектакльмӕ, уӕд алы хатт дӕр иу спектакль иннӕйы хуызон нӕ вӕййы. Уый у цымыдисаг, уымӕн ӕмӕ абон актер иухуызон хъазы, райсом та ӕндӕрхуызон хъаздзӕн. Базонӕн ын нӕй, нӕ? Алан, ер, ӕвӕццӕгӕн, уӕ театры ӕрыгон артисттӕ дӕр и, нӕ? Ӕмӕ афтӕ исты зын роль. Театр ахӕм хъуыддаги ӕмӕ мӕнӕ ай зын роль у, мӕ йӕ ратдзыстӕм, зӕгъӕм, Албегты Аланӕн, уый рагӕй, рагӕй у актер ӕмӕ йӕ хуыздӕр ахъаздзӕн. Ай та ӕрыгон у, мӕ йын нӕ рауайдзӕн. Ахӕм хъуыддӕгтӕ вӕййы. Мӕнмӕ гӕсгӕ, вӕййы ахӕм хъуыддӕгтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, фӕлӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ театры фӕзындис курдиатджын фӕсивӕд, уымӕн ӕмӕ театрӕн ӕнӕ ног фӕлтӕрӕй цӕрӕн нӕй. Уыцы фӕлтӕр хъуамӕ ивгӕ кӕна ӕмӕ нӕ зонындзинӕдтӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, мӕнӕн дӕр уыдис хистӕртӕ, абон дӕр ис хистӕртӕ, ӕз мӕхӕдӕг дӕр кӕмӕндӕр хистӕр дӕн, ӕмӕ иу фӕлтӕрӕй иннӕ фӕлтӕрмӕ нӕ дӕсныйады сусӕгдзинӕдтӕ куы нӕ дӕттӕм, уӕд театры цард ӕрлӕудзӕн. Хорз, Алан, бузныг. Уӕдӕ бакӕсӕм ӕрфарстмӕ, гыццыл сывӕллӕттӕн сӕ сусӕгдзинӕдтӕ раргом кодтой, стӕй раздӕхдзыстӕм нӕ ныхасмӕ. Театры фестисӕн спектакль. Актертӕ уынын кӕнынц, актертӕ скӕнынц костюмтӕ, куклатӕ, фӕзарынц, фӕкафынц. Мӕ кусынц. Хъазынц. Все твои бабайгата. Уый та цы фӕкусы? Тӕрсын кӕны. Маша медведь. Руваш тӕрхъус, бирӕгъ, Золушка. Алан, уӕдӕ рахизӕм нӕ иннӕ фарстамӕ. Гъер ма спектакльтӕй фӕстӕмӕ зонынӕй цӕуылдӕр кусут? Радзур-ма. Ацы театралон сезон гыццыл раздӕр загътон, Плиты Гришыл сӕххӕст уыдзӕн 105 азы, Уататы Бимболатыл 80 азы, Туриты Махарбегыл 85 азы, Хуырымты Урузмӕгыл дӕр 85 азы, Бекуызарты Аслӕнбегыл 90 азы, нӕ номдзыд драматург Туаты Дауыт Пашайы фӕндон нын чи балӕвар кодта, ууыл сӕххӕст уыдзӕн 115 азы, уӕдӕ нӕ фыццаг Мысырхан Хъӕрджынты Варварайыл та 110 азы. Махӕн уыцы нӕмттӕ рох кӕнгӕ не сты. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдоны нӕмттӕ се ппӕт дӕр ард ӕрцӕудзысты, ссардзыстӕм сын сӕ нӕмттӕ ахӕм мысӕн изӕрӕй. Уый хӕстӕгдӕр уыдзӕн театры райгуырӕн бонмӕ, дӕсӕм ноябрмӕ. Уымӕй уӕлдай ма цы спектакльты кой скодтон, цы пьесӕты кой, уымӕй уӕлдай уалдзӕгмӕ хӕстӕг, сезоны кӕронмӕ хӕстӕг Мерденты Марат сӕвӕрдзӕн Шекспиры уацмыс фыццаг хатт ирон театры сценӕйыл Антони ӕмӕ Клеопатра. Ирон театр кӕддӕриддӕр нымадтой Шекспиры театр, уымӕн ӕмӕ тынг бирӕ Шекспиры пьесӕтӕ цыдысты ӕмӕ абон дӕр цӕуынц, ӕмӕ нын уыцы хъуыддаг дӕр рохгӕнгӕ нӕу. Уымӕ гӕсгӕ Хуыцауы фӕндӕй уыцы спектакль дӕр фендзыстӕм. Бирӕ куыст уынимӕ, Хуыцау зӕгъӕд мӕн бантыса. Бузныг. Алан, уӕдӕ тагъд рӕстӕджы бирӕ цыдӕр ног спектакльтӕ фендзыстӕм. Ӕмӕ ӕрыгон фӕсивӕд фӕсивӕдӕн цымыдисаг уыдзӕн, куыд дӕм кӕсы, ӕви фылдӕр хистӕр фӕлтӕрӕн? Мӕнмӕ гӕсгӕ цымыдисаг уый у, ӕмӕ хистӕр фӕлтӕр ӕмӕ кӕстӕр фӕлтӕр иу сценӕйыл куы кусой, уӕд сӕ куыст ӕнтыстджындӕр уыдзӕн. Фӕнды ма мӕ зӕгъын, фынддӕсӕм октябры, куыд загътам, афтӕмӕй Ирон театр байгом кӕндзӕн йӕ 84-ӕм театралон сезон, уый у Хетӕгкаты Къостайы райгуырӕн бон. Уыцы бон бирӕ мадзӕлттӕ уыдзӕн. Ирон театры коллектив архайдзӕн уыцы мадзӕлтты се ппӕты дӕр. Изӕрӕй та спектаклы райдайыны размӕ ӕрцӕудзӕн кадджын мадзал нӕ сценӕйыл. Куыд зонӕм, афтӕмӕй хӕрзӕрӕджы бӕрӕггонд ӕрцыдысты Хетӕгкаты Къостайы номыл премийы лауреаттӕ ӕмӕ сын уыцы изӕр нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг кадджын уавӕры ратдзӕн сӕ хӕрзиуджытӕ. Алан, бузныг дын, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, кӕй ссардтай рӕстӕг. Куыст дын бирӕ и, зонын ӕй, фӕлӕ абон нӕм ӕрбацыд ӕмӕ дын арфӕ кӕнын. Бузныг, бузныг. Саккаг кӕнут ирон театрмӕ. Нӕ телевизормӕ ка кастӕй, уони зӕрдитӕбӕл ӕй лӕуун кӕнун нӕ студий уазӕг Ателбегати Алан.